Inihan katamsihanan akon imbabatian. O naman uuma waray katalwasan. Dian akon paningod ako ka mag-uuma. Tanulay nga mag-inusan. Mingaw akon ginaantos ayuhan pamilya. Pirmi nga mag-inusara. Inihan katamsihanan akon gililingawan. Usala ako makapamakasidad. Pirmi ako nga nag-iinusara. Ulog ang kahoy. Bahay iri pa na bibisita. Anakon kalyawan, unihan katamsihan. Ako nga mag-inusahan. Anakon ayan, ayan ko nga akon paglandungan. Akon pahuwayan.